Horas madihita akadamang dainang na hinolongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus tapasada rohatta dinalaho manangyun hata ni Tuhan martangnya kita. Dami ni debatana sumurung siyan saluhu na roha. Imana mga ramoti ati-ati roha do pikramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Amanginang hata ni Tuhan na tolas tuhita. Dienek may siyan buku Evangelium di si Lukas bidu 15. Mamuka siya na 11 masuk 1 ayat 22. Tajahama odo hata ni Tuhan. Jalanin nama muse. Adong ma 2 anak nisa halak. Gabi didok siang gianima madok tua mana. Amang lehet tuau sinamot manang sadia to hapi. Jala disagi humma tunasida panamotani. Dan pola piga denari di papungu siang gianima saluhna. Dungilah humma tuluak na dau. Disima di pasusayehon sinamokna pauloloi hisapna. Dung di pasuda salu nai masama hade potir dina saluati. Jadi dohok ma ibana mamukka rapar. Jadi laho ma ibana mamiahit mahiadu tusada halak pangisi niluati. Gabi disuruh ma ibana tuladangna marmahan akka babina. Disakapi rohana do manggohi butuhana lakati iddahani babii. Aladang adong na mga lehos sa tuibana. Dung dipasuang marohana tu bagasanin nama. Torok ni halak digaji damang. Akan nalobia didahan. Angguau matema aturaparon dison. Hehe nama aulah mandapot to damang. Dohonok kuma tu ibana. Ale amang na mardosa doa tu banua gijang nang dopako. Dang tama beau guaron anakmu. Bae maau songon anak gajah musada. Jadi hehe ma ibana manopot amana. Alai daudo pe ibana nunga ditata amana ibana. Jadi asima rohani i marnida ibana. Atau ma ditomu dihaul jala di umma. Gabininna anak ima madok ibana. Amang na mardusa doa utu banua gijang nang dopako. Dang tama beau guarot anakmu. Alaini na amaima madok na posona. Harubua kamu nama ulos na dumenggan. Salini hamu nama ibana. Titim maleo kamu tu tangan na do sipatu tu pakna. Jala buat kamu nama anak ni lobu na pinamok-moki. Potong hamu namai. Neng manga kita malas ni roha. Ay nang mati do anak kon gabi mangulu. Nang mago ibana gabi juk panguse. Jadi mamuka malas ni roha manasida. Alai diladang no anggo anak na siahani. Jadi dinaro ibana dumonokko tu bagasi dibegema edde do parhinaloan. Gabi dijoma sahalak na poso di pamanak ma manang dia namasay. Jadi ninnaima madok ibana nungaro anggim. Jadi dipotong amangmu do anak ni lobu na pinakmok-moki. Alahi pas ibana mulak. Alai pangarimaso ma ibana. Dang olo bongok tujabu. Gabi ruar ma amana mangapo ibana. Alini nama mangalusya manay. Nasay liling hupaw loloy ho. Dang dung hulaw si patikmo. Dakya dileko habing sada tuaw asa malas ni roha au do anak do akka dongaki. Ape disiro anak mi. Nama modut sinamok mirap do boru-boru na jahat. Gabi disiat todo di ibana anak ni lobu na pinakmok-moki. Alai didok matu ibana. Anaha. Totong doho rap doho tau
jala dihodo sa sudena diawi. Ale patut do pamasalas ni roha do pariayon. Anong mati do ang gimon gabi mangulu. Jala nang mago do ibana gabi jupang. Ido yang go sahana. Dihita sa luhut na kadamang do dainang nanolonga di baga sa Tuhan ta Jesus Kristus. Totu danga do kita managam di tonga-tongan niya ka parngoluon adong niyan akka hamaguan taay. 100,000 pe isarana mago hepengta manang siumisikta pasti dulungur rohatta. Alai moloju pa kita musenang ugasatta nang magoi yaki kami sudido hita marlas ni roha sudido hita marulupulu dan ala na duminggan na magoi alai ima ala na rikok na magoi niyan dapot ta muse. Amanginang di bagasan turpu jamita na sa tuita dia pala partikyano. Songon na somal di patu-patuhan Yesus do pangajarion taringot tuholong ni rohan di debata marhiti-hiti akaw upama. Salah satu upama na pinatupan ni Tuhan Yesus ima nagabi jamita na sa tuita dia pala partikyano. Diupamahon Tuhan Yesus do holong ni rohani ibana manang holong ni rohani debata tujolma songos sada ama na totong majakot anak na mulak nang pe anak nang mulakon nunga sompak lilu. Dung tajahan na kaningan turpu jami taon sian parjolo sahat tuna 42 kon siya na 10 sada. Takas do dicari tahon. Sada ama adong 2 anak konna. Na sada siya kangan na burju. Na totong madongani among na ganup are ganup tiki. Na manguloy akapuda. Alay sada nai sada anak yang gian manang siya pudat na totong mangido tiatianan siya among na manang warisan siya among na nanay papuestagas nanay mangulahon akka lomo ni rohana nanay mangulan akka hisap-hisap ni daging na hobar tu pangiduan ni anak siyang giani siya pudani ditulupi amaodo pangiduan na dilihat do tiatianan hobar tu pangiduan. Alai aham mana diulahon imas yang giani. Borat tibana tu luak na asing. Mangarap tibana. Dipapos tibana tagasna. Habis masudin ang tiatianan. Na adong di ibana. Dukabis tiatianan ni gabi hatubat ibana di sada halak gabi marmahap pinahan ni mana baby di dok rohana nang manyan pangano si pinahanon buy pangano di ibana alai aduldo sian sa sitong namanginang ado kesalahan-kesalahan ni anak na majalo tiatianano. Kesalahan di ibana na parjulo sa sitong na tokkado pahabison tiatianan nang nilehon ni among na tuanakon na. Di uhum ni bangso Juda manang halak Yahudi pe tokkadoy. Alai diulahon anak siya pudanon doy. Kasalah di bana na padua kon.
Sasitong na dang bui. Dais daging. Manang dang bui dais hala Yahudi. Tu pinahan. Maralo dui. Kesalahan na pa tuluhon sa sitong na dang buhi tadi konoton among niba molo dang marhasotan dope. Alai diso di tadi kon iban among na holang papusa katagas na. Amang inang nanlonga di baga sa Tuhan ta Yesus Kristus. Dung parir di ay anak siyang gianon. Manol soli bagi ba ibana. Di patutoru ibana madirina. Mula may mana manopot among na. Na luar biasa na among na majakon ibana. Disjakot ibana, dilehot pakai na tumaseuli, dilehot titin, dilehot sepatu, disiak musenang lobu na dumingkan. Pataridan holong nirohan ni among na majakot ibana. Pajakono ni berimbas parungutunguton tuana siakangan. Dihita salut na kadamang do dainan. Ahado na naing piopotas yan hata ni Tuhano. Hata ni Tuhano sa daupama doon tang tuhita. Amay ima tudos-tudos ni debata. Anak siyang giani do anak siya kani imahita. Jadi na parjolos sa hali na naing dohonon ni debata tuhita ganuk marsada-sada hobar tu jami taon. Holong niruhan ni debata totong do sahat tu hita. Dijakot debata do kita di bagasan akka holong niruhana. Alani molotal solsoli amanginang hadiriota. Molota solsoli akka dusatta rohita manopot debata. Rohita marsoba tu ibana. Debata ima debata parholong roka. Labat tarimas jala totong jakonon ni debata do kita. So na didoko di bagasan Hesekiel 33 ayat 10 sade. Songon sitong na mangulu aw ni na Tuhan Jehovah tung na Solomodo roha kumida hamatian ni halak parjahati. So ikon mida hamumula ni parjahati tumadikon dalan nenian asa mangulu ibana. Atong say mulak mahamu tumadik ko dalam muna akan najati buasa taga memati hamu ali pinopar ni Israel. Di igil debata sian salu na hita iko mulak do hita tu debata manada debata porsia mahita manginang. Mono mulak kita manada debata tuapun ni debata jakonon na do hita. Jakonon na do hita di bagasan holong ni rohana. Jakonon na do hita di bagasan habadiona. Dang pasobuon manang dang tulakon di debata hita asal maolo mulak kita manopot debata. Asal mamulak kita ro imatu debata. Napaduaon amanginang dipangido terpukot tu kita. Songon anak siya kangan nakaningat. Unang begita gabi songon anak siya kangan lomoro hatta memang odo jojo terjadi lomoro hatta aka parjahatinya mati makanya sa jojo tadokon maka parjahati mati manian. Kita tidak terima orang lain juga selamat. Maka kesombongan rohani mula menurut nami. Merasa bahwa dirinya yang paling utama, merasa dirinya paling benar, merasa dirinya
paling beriman, merasa dirinya paling penting dari semuanya. Tapi bagaimana kasih Allah juga menjangka orang-orang demikian? Ditopot among naido ibana, dipatorang do sudena. Alini amang inang, unang be merasa dirita, na dumingan sa naasing. Tajakom matong ng akadongata. Taurupi na sida, naong sala. Asamula na sida tudalan na tigor. Ima na pinangido ni debata, na paduahon siya kita ganu marsada-sada. Na patuluhon jala na parpudi sa hali. Siyan turpo jami taon, takasdo, didok tuhita marhiti-hiti ujakan, malas ni roha siya lah mamula ni anak na magoy, na pasti marulupulup do debata, las do roha di debata, molo mulak kita. Molo tatadik ko nakapangalahot ta, nahurang denggani. Marlas ni roha do debata, di bagasan Yesus Kristus. Majakok kita amang inang. Aleninu nga di jakod debata hita di bagasan Yesus Kristus, di haulongi hita. Unang betaulahon, akka ulaw na sunadinggan, na maralo tulomo ni roha ni debata. Holong ni debata, majakok kita. Holong ni debata, manugihok kita mulak. Holong ni debata, paujakok kita gabi anak na. So ngaturpukon, dijakod do musena anak na magoy dilihot titin hataridaan. Nahot do musena imana anak niya mong na. Nangpe, nunga na sa laon, tarimas among na dibaen. Nakita pesongon ni do amang inang. Nahot do hita anak ni debata nang pe debata tarimas. Aleni unang beta patupa ulan hamagoa. Ulaw na maralo tulomo ni rohan ni debata. Ulaw na dinggan. Ulaw pasangap po debata. Ulaw na sarubang do patik ni debata. Iman taulaw dito nga tongan yaka parngulota si ganopari. Mulak mahamuna magoy. Mula mahamuna parjahati, mula mahita tuadopan ni debata, di siala debata do hanguluan, ibana do hasitongan, da ibana do ngulus sa liling ni liling na. Amen. Martang yang mahita. Muliate ma hupasa ruan nami tuho debata nami, nunga taruli hami Tuhan marhite-hite hatam. Dito gihoko hami, asa mula kami tumudal hodalan nami na jahati roto do pamupardinggan basay. Ajar-ajari totok kami Tuhan. Asa totok kami mangulu di bagasan holong do asin ni roham. Di bagasan Jesus Kristus martangya kami tuho. Amen. Oras madihita kadamang do dainang Tuhan mama sumasuhita.